Gasomia omwanchi omori asore ninde nokwegena ng'a Ejumapili yago ye chitariki ikomi na isano magega yogochengera rituko ri'abanchani abwo igoro, ninde nokwegena ng'a baria bonsi babwate abanchani mbabete bakonyora amauga rituko ria igoro. Korende bono ekero chiaragire chinsa isano na ibere ase ekeunga Jumapili, karibu sana ase emeza y'amang'ana amaya, erio nkomanyie ekeunga chinsa isano na ibere buna abeire kagotoikera ase emeza yaito y'amang'ana amaya. Nigo tokobwaterana nere Wilson Makori korwa gare ase ensemo y'ebimanyererio, na inche nigo nkorokwa Ruth Kemunto, koenekia kwayanyorire. Ekero togochaka rimo rioka korwa ase ekeunga chinsa isano na ibere, ababwatani b'ekiama gia ODM korwa chinsemo ao ao Nigo besokiri na gokwanera igoro ye riberera eri rigenderete koenekigwa ime y'ekiama gia ODM, na goteba buna nigo ere buya ekiama ekio kinyare koba gekorigererigwa na koboria omorai bw'ekiama ekio Daktari Oburu Oginga anyare koba kagwesokia na koreta oboamate obuya gose oboamo ase ekiama ekio. Aya nigo arenge gokwanwa nabagaaka korwa ase ecounty ya Machakos aase barenge koragwa nomonyakerogo bw'ekiama gia ODM Peter Matulu oyio obete kagoteba buna ekiama gia ODM ngetakeire gotwara obomo anene bono ekero bagenderete kwearigania ase obochori obonene bore bosio bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Nonye nabo nigo omogaka Matulu abeire kagoteba buna Onye ekiama eki kegochia kogenderera iga, nigo obobui, ee, nigo obobui borachie kororekana ase ekiama ekio, ande nase obochori obonene bore bosio. Aya nigo achire magega y'omoriki omonene bw'ekiama ekio Edwin Sifuna, goakwa isiko y'abisi buna omoriki bw'ekiama ekio. Sasa ni Doctor Oburu Odinga, huyu ndiye sasa anashikilia na yeye ndio mkubwa wa chama chetu cha ODM. Na kwa sababu hatujamaliza ADC yetu National Delegate Conference, tayari wetu ni eh, Edward Sifuna as we talk now. Kwa hivyo sisi branch yetu tuko tayari eh, eh, kusaidiana na wale ambao wako ofisini sasa, ingawa kuna mafurugo mafurugo hivyo, wanasiasa huenda namna hiyo, sio makosa kwa wanasiasa. Wanasiasa unajua wako na mambo mengi, wamekosana tu kwa ajili ya vile unajua elections ziko karibu, lakini bado ODM ni very strong just as it was before, na kwa hivyo sisi tumesema watu wa ODM wawe pamoja. Dr. Oburu kwa sababu yeye ni mzee wa kutosha, ana umri wa kutosha na ana kiwango cha kuleta watu pamoja. Tumeuliza Dr. Oburu akae chini na wenzake, tukubaliane, tumalize haya maneno mbaya mbaya na tuseme pole kwa yule amekosea mwingine, tukae chini ili tupange tutaingilia kwa siasa za 2027 namna gani, kwa sababu sisi watu wa ODM peke yetu hatuwezi kupata kiti kikubwa, hatuwezi kuchukua presidency, na ni lazima tuingie, ni lazima tuingie kwa siasa, tusikilizane na zile zingine political parties. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kabla hatujasikilizana. Nauliza ikiwezekana watulie kidogo, watulie kidogo ili tupate nguvu za kuzungumza. Tuwe tukiwa divided namna hiyo, hata wote hao wametoroka hawezi kutosha kura zile zinatakikana. Hao wanaenda kwa broad based pia ni wachache, hawawezi kufanya the broad based leader apite. Kwa hivyo tumegawanyika na tutaanguka sisi zote. Wale wameenda upande huu wataanguka, nao wale wanaongozwa na Dr. Oburu wataanguka, wale wanasifuna wataanguka. Na kwa hivyo Mwanche omorigereria ekero totigarete ase ekiama ekio gia ODM, abaraikorwa ase ekiama ekio nigo bakorete etaro yabo goika ase ecounty ya Kwale ase chinsemo chia Ukunda ekero barenge ase omoroberio bw'ODM Linda Ground ase babete bagokwanera amang'ana ao ao egati yabo koboria ase chikura chire bosio ase omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere omosubati korwa ase ekiama gia ODM anyare koba gakoegwa ekerogo gose ribaga ri'omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya ekero chikura chirachigwakwa ase omwaka ore bosio. Nonya nabo nigo abarai abwo babere bakoboria. Ande onsi aase chinkwana chia ODM na UDA chigokorekana, nigo ere buya omosubati korwa ase ekiama ekio anyare koba kagoisaransa aase chinkwana echio eri goikera okoigwana aase oboamo. Sisi kule Kilifi jana tumeamua kwa kauli moja kwamba kinara wetu wa chama chetu cha ODM ni Daktari Oburu Oginga Odinga, na sisi kule tumesema tumekubali kamati ya NEC kwa kauli yake kumuidhinisha kinara wetu afanye mazungumzo na chama cha UDA, lakini katika ile meza ya mazungumzo tumesema mpwani lazima awe ndani. Ni sawa, si sawa? Kwa sababu matatizo yetu ya ardhi tunataka yazungumziwe, matatizo ya vijana hawana kazi tunataka yazungumziwe, ajira kwa kina mama tunataka zifanye nini, zizungumziwe. Katika hiyo meza ya makubaliano tunasema tunataka Ali Hassan Joho, tunataka Abdulswamad na tunataka kina Mung'aro na mimi PK tuketi katika meza ya mazungumzo. Sisi baba alipotuacha alituacha ndani ya chama cha ODM. Wenzangu ambao wametangulia hapa wamezungumza na kusisitiza ya kwamba serikali ijayo tunataka aidha tuunde ama tuwe ndani ya serikali inakuja. Kitu cha busara, mtu wa pwani, vile vile ambavyo kwamba tumekuwa ndani ya ODM kuanzia Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale mpaka Taita Taveta, naomba tusiachwe katika serikali ambayo inakuja, na iwapo kwamba sisi ni tuhesabiwe, ni tubaki ndani ya chama cha ODM. Pwani safari hii, iwapo kwamba serikali ile inaundwa, tunataka Ali Hassan Joho awe kwa serikali hiyo. Ni sawa, si sawa? Mnapenda mtapenda watu wa pwani? Hivyo hivyo basi, amerudia akasema 2032 nyege ni kunyegezana. Tunataka tusimamishe mtoto hapa pwani akuwe rais. Hivyo ni mazuri, si mazuri? Na utaka kujua kuna kura za mama Masito, munarudisha mama Masito ama la? Kama hamutaki tuende naye Kilifi, munarudisha hamutaki? Na bai wapi za Issa Boy je? Issa Boy namna gani? Hapo hayupo eh? Anaenda. Basi Mungu ambariki, tupate nguvu 2027 tuunde serikali, 2032 tuchukue. Mwanche omorigereria ekero togotigana nayio na gosika gochia ase oroboti runde magega y'ekiama gia ODM kobwatoka amagani abo anene gochia ase omorai bwense ase chikura chire bosio gose aise koba omorai bwense ase entunda ya kabere. Nigo bono omokonyi oye omosike Professor Abraham Kithure Kindiki abeire kagwesokia na goteba buna amagani ya OD, amagani y'ekiama gia ODM tari gochika omogosere buna omokonyi bwa omorai bwense korende nigo arachi kogenderera gokora emeremo eria abete kagochorwa gokorera Abakenya. Nigo arenge koyakwana yaiga ase chinsemo chia Kirinyaga ekero abete kagotarera abanainchi b'orugongo rwa Mount Kenya abwo babete bakorira yogochi kobwatesia eserikali ya Kenya Kwanza gochi goikerania amagenderero aria abete gekobariera eira Abakenya bonsi. Msibabaishwe na mambo kidogo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Hii mambo ingine yote ya siasa, sisi ndio mafundi wa siasa my friend. Usione vile tuko, sisi ndio mafundi wa siasa. Hatuongeagi sana. We know we talk at the right time. Si tuko position namba 2. Tunataka hiyo ichukuliwe. Si umesikia ODM wamekuja sana. Si ODM wamekuja sana. Wewe useme yako tuna defend tena sere. We want to tell the proponents of one term that a nation cannot be driven by empty rhetoric. Mambo ya fujo, mambo ya furugu, ambaye ndio watu ambao hawana sera, hawana mwelekeo, watajaribu kutumia nguvu kwa sababu imefika wakati wa siasa, hawana nafasi. Mambo ya mvua ama drought inaamuliwa na Mungu. Nyinyi ambaye mnakula mnashiba, msifanyie siasa mambo ya drought katika sehemu ya northern part of the country. Yao ni kuongea, hawana agenda. Hawana mpango, hawana sera, hawana mahali ya kwenda, ni maadui ya development katika nchi yetu ya Kenya. Please Uhuru Kenyatta, be, behave like other retired presidents. Uhuru Kenyatta achane na William Ruto afanye kazi. Wewe Uhuru Kenyatta, wachana na watu wa Isiolo, wachague yule mbunge ambaye wanataka. Wachana na William Ruto, afanyie watu wa Jamhuri ya Kenya kazi, kwa sababu ile kazi William Ruto anafanya sasa hivi ni ile kazi ambaye wewe ilikushinda. Mwanche omorigereria, nigo tokoiruruka goika ase ense ya Ethiopia ase chinsemo chia Addis Ababa ase omorai bw'ense ya Kenya Daktari William Ruto are goikera bono ase abete kagokwanera abakenya na gokwana igoro y'amagenderero ao ao aria ense ya Kenya yabeire kegoikerania egati yabo Okoimokia gose ogokinia esecta y'obochenu goetera ase omoroberio SHA ase abete kagokwanera mono mono omoibori amo nomwana ekero agochia koibora ase nyagitari na goteba buna nigo abeire gakobeka emeroberio ao ao eri koeneki buna nigo omoibori atari gosiria obogima bwaye anene ekero akoibora omwana ase nyagitari ase boigo abeire kagoteba buna goetera ase omoroberio SHA nigo bono amagenderero ao ao abeire kagokorekana anene ase esecta y'obochenu. Kenya's response is to strengthen supply security through domestic capacity. We are implementing a 40% local procurement requirement to reduce exposure to external shocks. We call on partners, including the Susan Thompson Pavet Foundation, to support risk sharing and bridge financing mechanisms that can stabilize local manufacturing and commodity supply. We are equally committed to strengthening health intelligence. We are moving from broad estimates to precise measurements through the reproductive age mortality survey approach to know exactly who is dying, where, and why. We invite our partners to support accurate implementation and full digitization of this data within a national health intelligence platform. All these measures are anchored in Kenya's National Health Compact for 2026 to 2030, built on the principle of one plan, one budget, and one accountability framework. We appreciate the support of our partners, more specifically, Susan Thompson Buffett Foundation, whose early financial support has accelerated our digital health systems rollout. On behalf of the people and government of Kenya, I want to thank the Susan Thompson Buffett Foundation for stepping forward early to make sure that we work together towards dealing with this emergency. Through the new Social Health Authority, we are expanding prepaid access to maternal care. So far, we have facilitated direct coverage for 50,000 vulnerable adolescent mothers, guaranteeing antenatal, safe delivery, and postnatal services. We are onboarding a further 38,000 mothers to ensure that cost is never a reason a young mother is denied safe childbirth. Mwanche omorigereria ainwe aro twabere togokwariganeria ase ekionga chinsa isano na ibere, korende ekero chiaragire chinsa ikomi ninche gokoretera ayande amange. Egati yabo nigo omokonyi gose oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Geoffrey Rigathi Gachagua abeire kagoikerana ase ekanisa ya PCEA Zimmerman ime ya Roysambu ekaunti ya Nairobi ase abeire kagoikerana nabarai ao ao ase ogosasimwa okwo Ase bakagera gochia gokwana chinkwana ao ao echio ndache gokoreta ekero chiaragire chinsa ikomi chi'emaragoba ye rituko ria rero. Genda gotwara oborigereria bore obuya na ngwakere mbuya mono ase eng'encho ogochora korigereria Getembe TV. Tobwateranire netimu engima eri koene ki ng'a kwayenyorire ase enchera y'obweng'e. Inche nigo nkorokwa Ruth Kemunto.